indoda entsha ithi nje icela ukuba ngutata omncane sisina ngqondo isiqhuqhuva sisi kaloku sisi ena iyasebenza kuphela ayinamali le inemoto ke ngoku nakhe inemoto sisi sundishatha ongala unomona ngosisi hayi anamona uyithatha phi indoda enemoto akazuthi utata nokuthule enamoto ozoba nguwe onendoda enemoto kubuhlungu ngosisi hayi akho buhlungu akukho ndive kahle laa mntwana akukho buhlungu qha ndiyabuza sisi awunakuthi kufanele ube nguwe kaloku omanendoda enemoto hayi siyabongela